Team cɔl VEA, ë cï bɛ̈ny Madol acï clarify wën, ë cɔl Bor Empowerment Agenda. Bor ke kai week. Empowerment ke ya bï jɔt riɛl baai. Empowerment acï bï lueel cï bï rul acï lueel thïn nu tɔ̈, yen ë kɔɔr bï yïn jal empower. Ku bä dhil a tääu piɛth, bä dhil a luɔi bï apiɛth. Agenda, yen ke run diɔ̈k ku jam na cök ke cɔl agenda. How you put it, ken dhil luui. So yuk lueel ëtënë, yen ke team da. Ba jɔl one for all, all for one. One for all. One for all. Bor empowerment. Bor empowerment. Yen team de one for all, I am aware that. I am sure there are some of you here. Cï daŋ ŋic la mɛn Bor, cï daŋ dhil yön rik. Ku dhil lueel ke mɛn Bor aba dhil looi. Ke yen ëtök, ke kën aca lɔ nyɔk kɔ̈k Bor. Yen ayuk lueel ke one for all. Anaŋ kë luɔi ke jɔ ŋuny maar tënë, ku le jiŋ nhiaar. Assuming, wär wä ku le jiŋ. Ke mɛn thoŋ paan Bor as an individual, abï dhil akony në nyin yic kën wɔ̈kë. That is all for one. Briefly, yen ke team, yen tɔ̈ wën yïn ëköölë, wɔ bï lɔ të lon manifesto da yic. Lon raan lui manifesto should divide into three. Puɔ̈ny kuɔ ke dhorou, acï bäny kuɔ, ake yuic bï ŋa jɔl le këdï yen ŋa kɔ̈k ba lueel paan Bor. Taban ya cie is not coming as a leader or a boss. Yen abɔ̈ ke raan bï baai bï luɔ̈ɔ̈i. So nyuc kën cɔl Makɔl ku Majär Agany, ku lueel ya ku lueel wädë. Go ka kɛn go ke gɔl, go ku jal Majär ya dhorou. So abën ŋɛɛt tëde, abï juɛɛr wenïïm, ba de wädë, ke ke ye kɔ̈k lɔ luɔ̈i baai, abï juiir, ke ka ke dhorou abï luɔk lɔ thïn. Na ba gɔl, ke ke raan ë computer ka ba gɔl computer de cök, ku raan ba cɔɔl tueŋ ëmanë, thɔn ë Deŋ Kuɔɔr, thok lɔ biei, ë lɔ bɛ̈n tueŋ. Bɛ̈ny Deŋ Kuɔɔr raan dɔm luel kënë ɛn, ë TV, like you saw him. Manifesto da buk gɔl nhial. Ë can ë lënë ke bɛ̈n gɔl ënɔm. Manifesto buk gɔl ke anɔm ne, ke bï luɔi gɔl thïn. So raan ba cɔɔl tueŋ ë bɛ̈ny Aliɛr Acïn Kut Kuany. Bor empowerment! Bor empowerment! Bor empowerment! Yen acie. Thank you, Bɛ̈ny Anakwa. Bɛ̈ny Anakwa, wɛ̈t Thank you. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. Nyan Akuak acuk leec. Yen kë ba lim wek kɔc ke interview. Malec, wek fananin kuɔn tɔ̈. Taban Nyan Akuak. Bor County oyee! Bor County oyee! Panycam, Bor County oyee! Bor County oyee! Bor empowerment! Bor empowerment! One for all! All for one! One for all! All for one! Aliɛr Acie! Aliɛr Acie! Thank you. Pan Bor wek cuk keek muɔ̈ɔ̈th, ë rin ka lir acie. Thank you. Raan cï we bï mut ëwën, man ë cï bɛ̈ny dɛ̈ lueel, ka dï ku acuk ke tek yiic käŋ ke diäk. So, ka bï a liɛɛr ke la thïn, aa käŋ ke diäk. Ee wïc wak ke lueel Bor Empowerment Agenda. Ye kaŋö? Ɛn bï jal a thook, ba piŋ apiɛth, bɛ̈nydiɛ̈, cï man ye jal e piŋ ku ke cï juɛ̈ɛ̈r a, abï kɔn lɛ̈k we. Ku kaam kïn ënë kuɔn lɛ̈k we, liep ku yic apiɛth ba piŋ. Lon yï wek ë tïŋ ënë, ee jam ka koor, ku luɔi adït arëët. Bor Empowerment! Bor Empowerment! Yen, number one, piɛŋ apiɛth mɛnh Bor. Piɛŋ apiɛth mɛnh Bor. Yïn tɔ̈ piny tɛ̈n yïn youth. Yïn youth, ku kë tɔ̈ wɔk ënë, I hope ŋet kɛ̈k wɔk ënë wedhie, ayï acie kawaja ye cɔl fresh blood. Raan moc cem. Ku yen ke yen aliɛɛr, yen ka yen wɔ kuany, can ago kude, raan moc yen ke kɔɔr. Can ë nɔm, nɔm ee këde ku luɔi awɔ. Number one, unity of purpose. One for all, all for one. Na wulën yen ye lueel ë, ke Kuɔl Jɔŋ Mac, raan yak piŋ, acä bï tääu cök bɛ̈n, ë rïth. Wɔ ram ë ke jiëny kɔc nyic abï piny la bït, abï piny la bït, aku dhiau dhau, go Lual Anyuat bɛ̈n, go piny run. Lual Anyuat, ee raan Makuac. Ee raan Makuac, ku adɛn ë nyic diɛɛr ë cï këdiɛ̈ ye cä lɔny. Ade cï jiëny kɔc ye cä lɔny. Guɔ thɔ̈ɔ̈r abadhaal, ajal ë yak yic, go Lual Anyuat guɔ piŋ, go bɛ̈n. Aye yak yic ënë, go Kolnyaŋ, man Abaŋ, ku jɔl aa kɔcke, gokï bɛ̈n, ku kɔckï aa. Kë ɣɔn tɔ̈ tënë unity, unity of purpose. Yen ka yïn acie lɔ unity of purpose. Yen ka dhuk nhial, ku ye pan Bor, can jam, abï ya kuur arëët, ke luɔi abï ya dïït nɔm wɔɔk. Number two. Ka ba cïk, ee kïn ya mor wɔ guc can ee luɔi ka dït. Bor Empowerment! Bor Empowerment! Agenda. Mïth pan Bor ëbɛ̈n, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët, wek ca ke loor rin ke pan Bor. Amit piɔ̈u akɔc wenïïm alä. Raan tɔ̈ wɔ wulä ëtënë, ku tɔ̈ Nhialic piɔ̈u. Ku ye run bɛ̈n, aye run kɔ̈k ke rou bɔ̈, ke kënë abuk looi paan Bor, paanda, kë cie madït. Paan Bor, aya nɔm lɛɛr. Ɣɛn an liɛɛr aya lueel aa. Na jɔl Nhialic jɔl yï caar, paan wäär nɔŋ rit. Yen ee lueel ake mathɔn cï Bor, ku le Deŋ Nhial bï piɛth ke ya tuöl Bor. Ku cä cieŋ paanë, kë pïïrdiɛ̈ yen amaan adë. Yen ke ya thiëëc rɔt kënë, ku yen ke ya luɔ̈ɔ̈i. Kaar ba ya thiëëc rɔt yɛn, ku luɔ̈ɔ̈i ye. Kɛn kën gɔl atueŋ, an math, bäny ke payam cï bɛ̈n tënë. Ayɔm Deŋ, Many Maluel, Deŋ Pancol, Biör Abijɔk, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke paan Bor. Jɔl a raan ciɛɛl, Ader Mac. Kë rou, an mac, bäny ku math tɔ̈ në ke bäny communities, në ke ku thïn tënë. Wek ca muɔ̈ɔ̈th, wek ca loor rin paan Bor. An math Honorable Tol Majöŋ Guɛc. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn ca loor rin paan Bor. Francis Alira Amoth, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn ca loor rin paan Bor. Manyaŋ Ayör Bor. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn ca loor, rin ke paan Bor. Bɛ̈ny Matuɔɔr Magɔt, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn ca loor, rin ke paan Bor. BCYA representative. Raan ë bɔ̈ Bor, ku raan ë bɔ̈ Nimule, wek ca muɔ̈ɔ̈th, wek ca loor rin paan Bor. Panɛn ëbɛ̈n, ŋɛɛr guɔ̈p dït ke, wek ca muɔ̈ɔ̈th, wek ca loor rin paan Bor. Ku raan dït diɛt, Thiɔ̈ŋ Mayan, Thiɔ̈ŋ Mayan, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët acan ca bɛ̈n ë kënë. TBA, ŋɛɛr Maulana Madul Ali Anyuat, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn ca loor rin paan Bor. Media team, ŋɛɛr nïn arï ba ja cɔl nïn arï kun ya dɔ cɔl raan thiic ya. Akuën Thiɔ̈ŋ, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, wën team ku bɛ̈n, ku yïn ca loor rin paan Bor. Ku jɔl amɛ̈thkë, diäär ku Thiɔ̈ŋ, diäär ku Makɔl Cuɛi, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek ca ke loor rin ke paan Bor. An bï lɔ manifesto, wɔ kɔc BA, yöŋ yï wɔ bäny kɔɔr, yöŋ yï wɔ mïth paan Bor thii, ku buk ke lim, cuɛ̈ɛ̈rku wɔ ë run agoku lɔ bäny yic. Kë tueŋ yen ke kënë cï lueel tënë, ë mɛt. Aca kɔɔr ba ye cɔl thoŋ Liŋlith. Ajɔl dït bï ya cɔl thoŋ Jiëŋ ë Bor. Mɛt, mɛt, mɛt. Ee kë thou kɔ̈k, ye thoŋ Arabi, ke thoŋ Liŋlith, ku akï rɔt liu. Be ku them thoŋ Jiëŋ tɛ̈ yen be rɔt liu ë runë. Na kɔc ke America, ke kɔc acie mat abac. Anɔŋ kë yen mat. Kɔc aa ye mat, ago ka tuec kek, ka nuan kek, ago ke looi. En ke mɛt kënë. Ëmɛn kënë, yen ke tueŋ ku luɔi leer wɔk bäny. Ku yen ke bï yuk luɔi wën thɛɛr. Ku yen ke ya luɔi wën thɛɛr, an aliɛɛr. Wäär an bɛ̈ny, röt thii kaŋ akuɛth Juba. An ee cï bɛ̈ny Aŋakuei bɛ̈n, an ee bɛ̈ny röt thii kaŋ akuɛth Juba. Ku adaar bäny, mɛn ɣɔn, Aŋakuei manë, ye raan thii, ka ye raan dït, ka ye tik, ye raan tɔ̈ Madina, ye raan Aŋkaŋ, ye raan Tinkaŋ, ye raan Debirec, ka ye Majɔɔk, ka ye raan Kurra, ye raan tɔ̈ Junub, ka ye raan tɔ̈ ɣer, ë tök aye lueel ku ke ye looi. Ëmɛn, ë ɣɛn riɛl paan akëc alë tïŋ cän nɔm. Riɛn aa diäär kaŋ akuɛth piny Australia ka ke wɛ̈t, acie diäär kaŋ akuɛth piny ëbɛ̈n, aa diäär kaŋ akuɛth piny Australia. So wek diäär kaŋ akuɛth piny Australia, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek ca ke loor, wek ca ke leec arëët. Aŋɛɛr man, aliɛr yuanke, diäär awël. Ëmɛn kënë, yen Aŋakuei yen wär ke mac baai wäär ke rou. Ku gël ka acaar. Ëmɛn kënë, yen kan abɔ̈ Bor kë thiek looi. Ku cä Aŋakuei cï thäri. Ëmɛn kënë, yen acaar kɔc nɔn thiek. Ku cï bɛ̈n yic, ë thiëëk määr cï looi. Ëmɛn kënë, yen anɔŋ yen kuc, ye wɔ gum kuɔn tɔ̈ thiëëk yic biɔ̈ɔ̈k ëmɛn. Mɛn kënë ka bɛ̈ɛ̈i Bor. Bï Bor dït tök aa lueel, ku looi bï tök. Ku Bor ku cï mat. Ka cï yïk thuëëc, ku acïn kë ke bä kï. Ka na lɔ paan Bor na le mat, ka bï kë riɔ̈ɔ̈c abï tiaam. Na lɔ paan Bor na le mat, ka kë jɔŋ ɣɔ̈k abï tiaam. Na lɔ paan Bor ale mat, ka bï dhuk baai kenë mïthke, wɔɔke. Man kënë ka kɛ̈c wɔɔk, yen kë tueŋ. Ë we mïth paan Bor. Ë paan kënë, akaar ba luɔi yiɛɛr. Piɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, guɔ̈p ëbɛ̈n, ku cin cï ëbɛ̈n, ŋɛn ba cɔl. Röök kɛ̈c wɔ, Aywa, ë cuk lueel nhiaar, cuk kek tek kï käŋ ke diäk. Ë point kë cï lɛ̈k week, unity of purpose. Ŋiɛc kë cï juëër week ëbɛ̈n kulu. Number two, ë paan Bor piɛŋkë, jam akoor ku luɔi ka dït. Jam akoor ku luɔi ka dït. Number two, aba ya kuen thoŋ acie. Rekindle our worthy names and network. Abï bɛ̈ny juëër. Ler wɔ thïn kënë kɛ̈c wɔ, ke kë rou, aa rin kuɔ, ku wɛi Bor. Rin ka rin piɛth. Wäär en wär kuɔ ke en thul ë rin kë. Wäär en kuar kuɔ ke en thul ë rin kë. Ku rin ka kɔɔr pïïr ya, ku wacin man. So rin ku akɔɔr bï ke thuɔ̈c tëden. Ë ya lueel mɛɛn ë Bor aya riɔ̈ɔ̈c. Ku aya riɔ̈ɔ̈c, ë bï cuk kɔ̈ɔ̈c nɔŋ arëk nɔm wɛ̈ɛ̈tkë. Ku ke yen lueel aya, min an pen ku dhil ku cï manë. Kë cuk ye röt, ë jam, ë jam, ë jam. Awär cä la kääc ë luel alë rac cï jam. Acan, Bor anhiaar raan wɛ̈t lueel abï tem röt. Ku ka nhiaar raan wɛ̈t lueel abï lɔ yɔm thok. Ke kï ke wël jël lueel aya, ku jël ke luöi naŋ maana. Ë cïn piɛth nhiɛɛr Bor yïn ya liu këna. Ku ya lueel acïn akï cï puɔ̈ny wɔɔk, min adï ben kam ka ku cï man. Ka ya jal lueel alë, na ca wɛ̈t lueel, kï maar cin thïn. Raan awël tuŋ yen ca lueel aliɛɛr, kan ba cin maar thïn agör aliu. Ë ya lueel alë manë, kɔɔr thiɔ̈k kën wɔ, ka ye kɔc cïn kën wɔ. Ë lueel Bor kï ke thok, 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 ku kuma guɔ̈p ë. Nɛn kë lëu thɔ̈m ë cï ke ka thiin paanden looi. Ka diɛɛŋ paan Bor kuc, ë yï ka ke riɔ̈ɔ̈c, ka Bor, ka ke jɔŋ ɣɔ̈k ku kueer ka dït paan Junub adë ke lëu ke wut ë. Ke rin kuɔn kä, ayeke looi, ayeke riɛu, abï piath. Ë mɛnh ë dït Bor, mɛnh ŋic bï mac thɔ̈ɔ̈k, ku aŋic bï mac wöŋ, ku aŋic bï dany, ku aŋic bï dep rec, ku aŋic bï duny rec. Ëmɛnë, ku tääu thukul yic mac Deŋ, ku gɛ̈ɛ̈r thukul apiɛth, ku bɛ̈ɛ̈i Madiŋ, gɛ̈ɛ̈r thukul apiɛth, ku bɛ̈ɛ̈i Juba, gɛ̈ɛ̈r thukul apiɛth. Mɛnh ke wun tuŋ ke Garaŋ Mabiöör. Mɛnh ke wun tuŋ ke Aliu Kuatur. Mɛnh ke wun tuŋ ke Aliu Kuatur. Mɛnh ke wun tuŋ cï man Kuɔl Manyaŋ, ë mɛnh ke bï ciɛɛr Makuël Luɛɛr, ë mɛnh ke bï ciɛɛr Majɛr Gäu, ë mɛnh ke bï ciɛɛr Gäu Majɛr. Ke kɔc a, na jal lueel rinkä, rinken atiɛɛr ë paan Bor, rinken atiɛɛr ë Junub, ku rinken atiɛɛr ë piny nɔm. Kë cï kɔ̈k looi, Yen ke Junub tɛ̈m bei Sudan yic. Ku cï kɔ̈k looi, ënë cïn yï piɔ̈u man, yï baar. Wɛ̈ɛ̈tkë, kë kën anyiɛth adɛ lueel Kërtho. Na ye raan ë thith baai wäär, kuany cï lir piɔ̈u. Ake cï ke nyuöth nyin, lip alor raan bï ke cuɔny. Acan bï rin kuɔn ke bï dhut tëde, ke rin piɛth kuɔn ke, ake mathɔn cï Bor, cï piɛth abï a tuɔl Bor. Amɛn yen alɔr aliau, lerin kawaja, yïn kuany Bor cök, ku na lek thur, kï lɔ baar wën ke. Can de yïn bï ai. Akɔɔr buk mat, buk ka thii ë wɔ nuaan, buk ke ya looi. Acï kör, buk ya jam, yï wɔ wël lueel, abuk ke teer röt abac. Buk ya jam, yen wël lueel abï lɔ yɔm thok cï mɛr thïn. Acan de yïn ke bï thïn den, akɔɔr buk wɛ̈ɛ̈r a lueel, ku tɛ̈ɛ̈u wɔ cin thïn, ca lir aciɛɛr. Raan ë jam ca rɔt kɔm ɣɔn go löny piny, ku wai amuk ye cin. Wai ë jam muk ye yuɛ̈th, ye yuɛ̈th, awën ke löny. Ku cï piny bɛ guur wai. Go raan ë go bɛ̈n ku lueel ë, ya ŋö raan cï löny ku yïn wai, cï piny guur wai? Go wän ë jam löm, ku jiël ë piny aguur yen, ku jiël ë ca go karou kɔc dï. Kënë, ayan ya cï lueel ë, wek Bor, can ago rin kuat dïk, wek wun nɔm cin ka juëc arëët, ka bï wek e piny thany abël wek aa cɔl mathɔn cï Bor. Wek juëc arëët. Kë cï akër, kë akër wek kɔc kuan ke wäär piɛŋ ɛn ë, guɔ dɔl arëët. Guɔ dɔl arëët, jal lɔ bä piɔ̈u miɛt arëët. Luɛl Modiam cop Adhuba, abï alɔ kut. Can acä kuɛn piɔ̈u arëët yic, yïn cï wën ë wok, nɔn raan ye miɛt yï wën paan ë rɔt, ë? Aliu. Nɔn raan ye tɛ̈c cin paan ë? Aliu. Yen kënë, kënë diäk, ayï bɛ̈ny lueel, ë? Ayï bɛ̈ny lueel, ë? Baai panda abuk ciëŋ, ku buk ciëŋ ëdë? Anɔŋ ka juëc ciëŋ ciɛɛŋ ɛn ke cï man ciëŋ paan Aŋakuei. Akɔc aa pur ŋɔn Aŋakuei. Mïth ë wën, ɛn ke jam ɛn thiin, an jam ɣɔn kɔc tɔ̈ Anyidi. Raan ye cɔl Mayɔm Acäŋ de rït atɔ̈ Anyidi. Arɛ̈ɛ̈r Anyidi. Kënë kɔc rɛ̈ɛ̈r ke yen Anyidi. So, kë cï döŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ee buk kɔc pur, na cï raan pur Anyidi, ke nɔŋ yuɛ̈n wɔk adɛ̈ wärkë. Nɔŋ yuɛ̈n, de cï wɔk akɔm ya tek, akan abɛ̈n, ayï bɛ̈ny lueel, wɔk kuɔl apanda, gul apanda wudë, ɛn acaŋ cï kɔc kaŋ yic ëtɛ̈ɛ̈n, abï lueel ënë. Kënë diäk ban jam thïn, ë Dubai. Ku wɛ̈t ë wɛ̈t jɔc guur dak arëët. Aye lueel ake dɔc lueel kɔ̈k kë rɔt lëu. Aye lueel ake luööi kɔ̈k kë rɔt lëu. Lakin ë luɛl ka yen ë lueel kɔc cï raan cie kɔn luööi. Raan cie kɔn luööi, Junubin ariu, ë Dubai. Ayï raan ë piɔ̈uda akën thuëëc, can akën kɔn luööi. Dubai ëman akɔɔr ku ja luööi. Ku na lupku luööi ken ke, kï kɔn rɔt thiic, yöŋ ë kɔc cop baai. Ka kɔc cop baai ye riɔ̈ɔ̈c. Kï kɔc cop baai aa Bor. Kë rɔt cop baai ë jɔŋ rɔt. Ku man jiɛɛm Bor, acïn kë raan Bor tɔ̈. Kë tɔ̈ kë riɔ̈ɔ̈c, ku tɔ̈ kë jɔŋ rɔt. Na dhuk kɔc baai, ke kë riɔ̈ɔ̈c abï la looi ala, we mïth paan Bor tɔ̈ ënë. Kë tueŋ kë riɔ̈ɔ̈c. Anɔŋ acam cï wɔ paan Apolë, acie yen rir wɔ, acie yen nyic tak wɔ, acie yen naŋ käŋ wɔ, ka cie ke juëc wɔ. So yï wɔ tiaam wut abuk paan Apolë. Yï wɔ tiaam wut abuk paan Apolë. Ku wɛ̈ɛ̈r, yen ë kën acï lueel dïït yic ënë. Ke wɔ tiaam ëtɛ̈ɛ̈n abï Aŋakuei ke pɛ̈l Aŋakuei. Ku jɔkë bɛ̈n ëköölë wɔ bï dhiaau kën Aŋakuei. Na bï Pale, ka pɛ̈l Pale, ku jɔl kɔc bï dhiaau ëköölë kën Pale. Na bï Juëër, ka pɛ̈l Juëër, ku jɔl kɔc bï dhiaau ëköölë kën Juëër. Ke kënë lazim bï rɔt waar. Na waar ënë yuk lueel wulë, na cï bɛ̈n Aŋakuei ke bɛ̈n Bor, Bor apäär ëbɛ̈n ku kony Aŋakuei. Anɔŋ miëth Aŋakuei jɔt, ke miëth Bor ke jɔt, ku Bor apäär ëbɛ̈n ku dï miëth Aŋakuei. Anɔŋ mɛnh Aŋakuei jɔt, ke mɛnh Bor ke jɔt, ku Bor apäär ëbɛ̈n ku dï mɛnh Aŋakuei. Ënë yï wɔ ye lueel wulë, one for all and all for one. Ku jal teer ke, yïn mɛnh Bor, yöŋ lɔ kuɔny Bor. Ee bï man acie kɔc kuɔny rɔt, ee kɔc kuɔny Bor. Kënë ka kɛ̈ɛ̈c wɔ ënë. Kënë ku kuɔny Bor ëmanë, ku buk Bor buk ke dhuɔ̈k paanden. Kënë ku kuɔny Bor ëmanë, ee ku buk Bor bï dhuk Bor. Ku kënë ku looi yen, ke wɔ ka bï tɔ yen ŋɔɔr thii Madina. Acie kë röt thii wur, ku acie kë röt thii baai, ee muk thuɔl ya dawar thii ke Madina. Ku kë yan aluel aya kë, ɛn Aliɛɛr man ë kaar bäny, an kɔɔr ba commissioner of Bor County. Ka ya thiëc rin kaŋ Aŋakuei, athiëc rin Baidït. Ke yï Baidït kën Aŋakuei tɔ̈ kënɔ. Acï tɔ̈ Madiŋ, ku acï tɔ̈ Juba tënë. Kën aba bäny athiëc rin kaŋ Aŋakuei, athiëc rin Baidït, ke adhil tɔ̈ baai wän kɔc ŋiɛu cä. Yïn mɛn cï piëny, ku cï kënë cï looi, të cïn kɔc ŋiɛu ku cï ke bï tɔ̈ baai. Wek päl ke kɔc baai, bï aa mukthulin röt, bï aa bäny röt. Ama Juŋ Jɔŋ Riɛl lëu bï aa commissioner Bor. Ajaŋ Taban alëu bï aa commissioner Bor. Lual Mawut alëu bï aa commissioner Bor. Acan ke kɔc baai awä yen këriëëc yen ëbɛ̈n. Ɣɔn cuɛt kɔc 2010, cie kɔc thiëëc ke cuërkë, cie kɔc Madina. Ku paan ajal ata, ku paan ajal akɔɔr, dhaman kɔɔr wɔ baai. Na dhuk kɔc baai, ka luel kulë, ka kɔc cop baai bï ke luɛɛl adë. Kë tueŋ kɔc cop baai ë riɔ̈ɔ̈c, riɔ̈ɔ̈c acak. Ku na yen ka luel ëlë, riɔ̈ɔ̈c acak abï ya luɛɛl ëlë. Wäär anɔŋ këdɛn bï cɔl Model Aŋakuei. Model Aŋakuei anɔŋ käŋ ke diäk. Kë tueŋden, acak ku bï, ka cie cït. Ëbɛ̈n kɔɔr apäl piny, kɔɔr athiaan apiɛth, ku kɔɔr nyuööi, riɛɛr wudë, ku niaap wudë. Agut bï tïŋ, këden kɔɔr bï riɔ̈ɔ̈k, bï riɔ̈ɔ̈k këde ku bï rɔt luaŋ ëlë bï jäl. Ku të looi kënë rɔt, aye yï cök, ku aye yï guɔ̈p, ku gɛɛi. Ke yï Model Aŋakuei ye lueel ë, na cï yï cök, acï yï guɔ̈p, ka cï bɛ ba gäi, ka kɔɔr alɔ bï guɛm piny. Cïn yï cök Aŋakuei, wël nɔm Pathuyith, ka kuany Aŋakuei cök, kuany Aŋakuei cök, kuany Pathuyith cök. Na le dhuɔ̈ŋ Aŋakuei, ka dhiɛc kuany cök. Yï cɔl lɔ lɔ nyaara, ka bï lɔ bï, ka dhiɛc kuany cök. Bï kuany cök, abï dhuk paande, ɔ bï kuany cök, abï guɛm piny. Ee kë tueŋ Model Aŋakuei kënë. Kë röör Model Aŋakuei, aye juiir ake tëëk lä ë dhamanë. Kë kënë ku ye yiic, thɔɔn yen ke tëëk thïn ke yöŋ yen ke tɔ̈ yiic. Aye rɔt pɛ̈i ke diäk, ka pɛ̈i ke dhetem, ku ke yic ake tëëk tɛ̈ɛ̈n. Ka dhil wuɔ̈ɔ̈c cɔl ye cɔk piŋ. Ku na ca wuɔ̈ɔ̈c tɛ̈ɛ̈n ka pɛ̈l pɛ̈l. Kënë diäk Model Aŋakuei. Aye lueel, ana nɛn ŋiɛth Aŋakuei cï jɔɔr. Jɔ laar alɔ bï laar ë gëm, ka cop cök abï la diɛɛr. Yen ke Model Aŋakuei kënë. Ku man abuc aa cɔl Model Bor. Bï looi, mï juëc, abuc abï, kan acï bɛ̈n, ka kɔɔr alɔ bï guɛm piny. Na nɛn ɣɔn yen ke tëëk thïn, ka tëëk ke yic Buɔɔr. Na nɛn miëth Buɔɔr cï jɔɔr, na nɛn mɛnh Buɔɔr cï jɔɔr, ku Buɔɔr apäär ëbɛ̈n, ku dï mɛnhde, ku dï miɛ̈thde bï la dhuɔ̈k Bor. Kërë rou, të bï looi, ee nyin kuec. Nyin kuec ke them ku waar, acï Acan wäär cï wɔ muɔm piny, ku jɛ bɛ̈n jäl jɛ tëlä. Ë raan töŋ wäär tɔ̈ thiëk ë jaŋ akuëër, kë ke pany yic, ayï ja pany yic, tääu rɔt ë thiëk kɔ̈u. Na wäär juɔc nɔ̈k ba yök ke diäk ku diäk, goku lueel kën acï rɔt be looi, acï be bɛ̈n, kë kën ku tïŋ. Ku piɛth ë yen kuec, acuk jäl bï wäär, ayen akuum tɔ̈ thiëŋ ŋai, ayek biɔ̈ɔ̈k ë ya. Ana ye raan cï piɔ̈u riɔ̈ɔ̈c, raan cie kɔɔr bï woŋdu bï jɔk nɔm Madiŋ tek Akolnyaŋ, alar thiëŋ Aŋakuei, acän bï nyin kueer bï la biɔ̈ɔ̈k. Ë yen kuc man ka gum tɔ̈ thiëk yic ku lony keek, ka yek biɔ̈ɔ̈k ë ye. Na raan dɔ̈ kɔɔr bï ke la guɔ̈ɔ̈k, ka lɔ na raan dɔ̈, ka jal lɔ, na le yök ke yen ka kɛ̈r rau kääu yic, kɔ̈k ka le ke dhuɔ̈n nïïm. Acän yï kɔɔr buk lɔ wulë, yen aa caak, ku bï Bor, ku bï thuk ë pïïr, ka dhuëëcke. Acï mɛnh cɔl, acï wun cɔl. Bï yen Bor, bï yen Bor paanda, ku bï thuk ë pïïr, ka dhuëëcke. Na luel bɔ̈ moc ka moc, na luel bɔ̈ nɔ̈k anɛk, ku acïn kë jɔt. Kënë ku loi run ke 5, run ke 10 ka pɛl bɛ̈n Bor. Kek anyic cä bɛ̈n yen tɔ̈ Bor. Akën aa dhuɔ̈k kɔ baai, ka piɔ̈u kek nyin kuec. Can abï tɛ̈ piny. Në jalë, agut cï Kolnyaŋ. Ben ɣɔ̈k kua abiɔ̈ɔ̈k. Ɣɔ̈k abï ke piɔ̈ɔ̈k acök. Ɣɔ̈k abï ke piɔ̈ɔ̈k nyin kuec. Yen ke të ye wɔ ye kɔɔr të ben riɔ̈ɔ̈c luɔi tënë kënë. Wek mïth paan Bor, adï ku paan Bor ku luɔi ë runë. Ku luɔi wëu, ku luuiku. Ku luɔi wëi, ku luuiku. Ku luɔi wacin, ku luuiku. Aye lueel ëlä, paanda cï miliu thïn wanɔŋ piny. Piny cïn ye këriëëc ben luɔi thïn. Wanɔŋ mïth kuɔ cä man ɣɔ̈k, ai mïth. Wanɔŋ mïth kuɔ cï rec, ai mïth. Wanɔŋ mïth kuɔ cï lac ciëën, ai mïth. Yï thou, ai mïth. Wɔɔk Madina wanɔŋ thïn käŋ, ke kɔc yï nyakë, yeŋö ye UN dhiac cï mukë? Adïk, bï run muk apɛi. Adïk, kan abɔ̈ run, abɔ̈ run ke kerou, bï UN abuk juɛɛr rɔɔk, la UN abï naŋ bï de lɔ. Kënë akën kɔn looi piny nɔm, kɔn buk gɔl Bor. Kënë aye dik, bï Dubai. Anɔŋ dïm cï ciɛɛr tënë nhial, ye lueel an, Nhialic muk alier kuai kut. Ɛn liɛɛr acï thöŋ an, alier kuai kut, lekin an, anɔm lɛc yen arɛɛc. Yen alier kuai kut ayök ɛn, 2011. Aye lueel na ca bɛ̈n ke run yïn la ke yic. Adï ba la rëër tïŋ, tïŋ ba ŋöör ke nyok. Wën yï paan Bor, ye tän ŋö kï nyiɛɛl yï kuai kut yen tim ŋöör ke nyok? Ë paan Bor. Ku yï kuai kut amuk Nhialic, adhiac agut cï manë. Thok kën aluye. Kënë wïc diäŋ kerkä, ago ba Dubai, ë tim nɔm ŋöör ke nyok, rin kuɔn nïïm, ë cin kuɔn nïïm. Ë tɔ̈ ya ke we mïth paan Bor. Ë CSN, BCYA. Adï thok athiɛɛl ya ku kec kën. So acï kɔɔr bï looi ë dhil ben cem riɔ̈ɔ̈k. Acï kɔɔr bï looi ë dhil ben ruëëc riɔ̈ɔ̈k. Acï looi ë dhil ben, na naŋ mɛnhdun ë tɔ̈ ke ba riɔ̈ɔ̈k yen. Ku na bï rɔt looi ya, ke kɔc acï röt lat, kɔc acï thäär, kɔc acï röt tɔn thïn. Aloi ka cï ku päl piny, can ë paan dak aluui. Dɛ luɛɛl riɛɛnë, kɔc kääc acï jäl kën Baidït. Kɔc kääc ë ya lïr acie kɔc ku rac wɛn. Na le alïr acie cuɛ̈ɛ̈r, ka cïn mïckëla kën jalë, ka bï ya bɛ̈ny jalë. Yï Baidït kën jalë akën kɔn kɛ̈k thiɛɛth. Thiɛɛth na mïth athïn. Ye dhaman ya liɛɛr bɛ̈ɛ̈r, ke ya liɛɛr kuai kut, ke ya tɛ̈ŋ aliɛɛr, ke ya nan kuur, ku cï deŋ ayuɛ̈n wäär ka dï rɔm nɔm. Ke yï jal ë kën ba yï lakin ka kërë thiɛɛr. Acie run ë bï ke kɛ̈ɛ̈k. Në tɔ̈ thïn ya kɛ̈kë, baai aye luɔi we mïth paan Bor. Luɔi yen akɔɔr bï tääu tueŋ, ku cɔk jam tɔ̈ koor nyin. Jam ë yï kony ëtök, ë ba kë ba la looi ba lueel, ku ba la looi ba lueel nyin tënë ku cï la luɔi acïn maana. Adï ku bï na maana luɔi, bï na maana ë bï baai bï luɔi. Ë paan ë luui ë wëi, ka luui ë wëu, ka luui ë paan Bor aluui ë runë. Wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek cak leec, wek cak loor rin paan Bor. Na ye paan Bor athiëëc, cɔl tɛ̈ɛ̈n.